Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kuranan maherag ka. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dalag kaparinungan, sa mga Ginoo mami ka, rinunokya ka, nasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, sumatan mi kakurangan na Diyos sa Pilipo, Diyos sa mga kakamay. Ating Bugtong Jesucristo, kakurangan na Diyos, Kordero kang Diyos, hakika naman. Para kang kasalang kang kasanaan banal, kasanaan kakurangan, kasanaan halang ka. Kristo kaiba kan Espiritu Santo, mamibig kita. Diyos na maherakon, kami nag-uumaw kinang La Purisima Concepcion, inakan kagurangnan, ulikan pagirumdum niya mo, kan balaog ni debosyon kina, magtalubo man lugod kami sa kabanalan asin karahayan, uli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos. Sa enot na babasahon, ipinapasabot sa satuya ni Propeta Isaías ang nagkapirang mensahe na makakadara sa satuya sa tunay na espiritu nin Adviento. Ipinapahayag kan propeta ang mensahe na ang gabos kaipuhan na akoonan sa diring pagkakasala, magsolsol asin magsarig sa tabang kan Diyos. Ipapahayag man sa Salmo Responsorio ang pagsarig na ini. Mga tugang, hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ika kagurangnan an samuyang ama, samuyang paratubos na dati mong ngaran. Ta daw o kagurangnan, ta pinabayaan mo na kami malagalag, asin magtagas an samuyang mga puso,
tanganing dai matakot sa imo. Huli kan sa imong mga surugoon, pabalika ang mga tribo nin sa imong pamana. Buksan mo lugod ang kalangitan, asin humilig ka. Sa atubang mo ang mga bulod magkakaturunaw. Dai pa nadangog nin talinga, dai pa nahiling nin mga mata an sarong Dios, kundi ika na naggibo nin siring sa mga nagsasarig sa iya. Sinusurog mo ang mga nagigibo nin matanos, asin naglalakaw sa imong dalan. Naanggot ka kan kami nagkasala, sa halawig na panahon kami nagsumbikal sa imo. Kami gabos naging siring sa tawong maati, an gabos ming karahayan nakakabaing sa gubing na madigta. Kami gabos na alang siring sa doros, dai nin saro man lamang na nag-arang kan sa imong ngaran, o nagbangon tanganing makapugol sa imo. Tinago mo an sa imong lalawgon, asin binayaan mo kami sa kapangyarihan nin samong kasalan. Alagad, ika an samuyang ama, kami alikabok, ika an paragibo, kami gabos gibo nin sa imong kamot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matingkalag kami sa imo, mahihiling mi an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Matingkalag kami sa imo, may hiling mi an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor nin Israel, hinanyuga kami, ika na nagdadara kan mga karnero ni Jacob. Lumiwanag ka hali sa mga trono nin mga kerubin. Kagurangnan, pukawa an sa imong kapangyarihan, asin madya sa pagtabang sako. Matingkalag kami sa imo, may hiling mi an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Diyos nin mga hukbo, bumalik ka, nakikimaherak kami. Dumungaw ka hali sa langit, asin hilnga. Sungkoa ining ubusan, asin suruga, ubasan na itinanom kantuo mong kamot. Matingkalag kami sa imo, may hiling mi an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Surugon kantuo mong kamot an sa imong pinili, an tawo na tinauan mong kapangyarihan. Dai naliwat kami matalikod sa imo, buhay itao mo sa mo, aapodon mi an ngaran mo. Matingkalag kami sa imo, may hiling mi an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Nahiling ni San Pablo sa komunidad kan Corinto, an sa indang pagkaburunyog sa paghalat sa pagdatong nin kagurangnan. Siya nagpasalamat nin huli sa mga balaog na iwinaras nin Diyos na mamumuton. Ipinapahayag man niya ang pangangaipo na gamiton ang mga balaog na hali sa Diyos para sa padagos na pagpapakabanal. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mapasaindo ang biyaya, asin katuninungan na hali sa Diyos na sa tong Ama, asin hali kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Ako danay na nagpapasalamat sa Diyos, huli kang gabos na biyaya na inako nindo, huli kay Jesucristo. Ako nagpapasalamat sa iya, huli ta pinayaman niya kamo sa gabos na bagay, urog na kamong mga paratukdo, asin mga parahulit. An sa indong pagsaksi kay Kristo, kuminusog na gayo, kaya ang biyaya dai nagkukulang sa saindo,
mantang kamo nagahalat na magpahiling si Jesucristong kagurangnan. Papakusugon niya kamo sagod sa huring aldaw, tanganing day kamong digta sa aldaw ning satong kagurangnan Jesucristo. Maimbod ang Dios, inapod niya kamo na makisumaro sa saiyang aki, si Jesucristo na satong kagurangnan. Tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Dai magturog, huli taday nindo na araman kuno arin an panahon. Mangyayari siring sa tawong nagbaklay, binayaan an sa iyang harong, ipinaniwala sa mga surugoon, tinawanin gigibuhon an lambang saro, asin tinugon na magbantay. Kaya magbantay kamo, huli taday nindo na aaraman kuno arin maabot ang kaglugaring, kung sa hapon o sa matangang banggi, kung sa pagturaok kan manok o pagkaaga. Tibaad mag-abot na daing paisi, asin maabtan kamo na nagtuturog. Ang sinasabi ko sa indo, sinasabi ko sa gabos, magbantay kamo." Mga tugang, ang Ebanghelyo ni Kristo na satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Father Aba, mga devotos kan satuyang mahal na ina, Diyos maray na banggi po sa Indogabos. Ang tema po na itinao sa kuya ngunyan para sa paghurup-hurup niya to sa ikapat na aldaw kang nominaryo, iyo, the priest as apostles of joy, announcing the good news through vibrant holiness and through preaching. Aram mo po, medyo difficile ang topic na naitao sa kuya, especially talking about the joy of priesthood. Because probably if you will look at me, I'm not the type of person na at first glance mahiling mo na nakangisi
bakong araw ki Father Aba na pag nahiling mo kompleto na ngipon, as in nahiling ta na nagra-radiate ang kaugmahan. And not only me, I think, but most priests, siguro minsan nahiling nindo na they nagra-radiate ang kaugmahan, at least lamang sa lalawgon. But the joy that we wish to reflect this afternoon, this evening, is the joy that doesn't simply come from the outside, but it's the joy that's coming from the inside. Aram po nindo, saro sa mga dipisil o masakit na kahaputan na minsan natataraka kaming mga padi when one of our parishioners or friends will ask us, Father, ano po ta nagpadi kamo? Ano po ta nagpadi kamo? Yan ang minsan nakakabiglang hapot. Bako ninhorita mayo kaming kasimbagan na tulos na maitatao, kundi anhapot minsan nagki-create ning immediate tension on our part for 3 reasons. Primero, nagtatao sa muya ning pagkakataon na mag-isip, ano daw ta naghapot ining taong ini kung taano ta nagpadi ako. Ano daw ang gawi-gawi ko? Nagsasabi na ang gawi-gawi ko nagpapahayag na may naiiba akong gawi-gawi na pwede, sir, nakakasyak sa inda tanganing mag-isip sirakan siring nakahaputan. I remember pag Peña Francia po, some of us priests are assigned in various radio stations, pero may mga radio stations na sometimes bako lang hinahapot about the devotion to Our Lady of Peña Francia. Minsan ang hinahapot, Father, ano po ta nagpadi kamo? Ano po, nagka-girlfriend man kamo? O kaya ano ang dahilan talaga ta naisip nindo na magpadi? I remember while I was driving during that Peña Francia week, one of our anchors were asked the same question, and I was surprised na it takes some moments bago siya nagsimbag, garo biglang hapot dahil niya ina-expect na araw ka itong ihapot kan sa iyang kaulay. That's the first reason. Ikadua po, I think related, it's a very personal question that touches at the core upon the very subtle yet sovereign experience has had spiritually with Christ. Medyo hararon pong kahaputan na bako lang simpleng kahaputan, kundi sarong kahaputan na may katakod or katakod kan sa iyang pakikirelasyon sa kagurangnan. You know, bako arog kayan po kadali o na simbagon ang siring nakaputan. As in, ang katulo sa ordinaryong urulay, garo dipisil na maipaliwanag ang misteryo kan pangapudan bilang padi. So ini po ang tulong nahiling kong dahilan. Alagad po, kaming mga padi sa samuyang pagmauot na i-counteract ang popular perception na kadalasan darakang media na minsan na naisip na ang buhay padi mamundo.
ang buhay pagpadi sulo-sulo. We talk about the many beautiful and happy events in our lives, lalo-lalo na ang samuyang pastoral ministry. Ta sa paagi kani na ipapahayag niya mo, lalong-lalo na sa mga kahubenan, ang katotohan manungod sa buhay pagpadi na ang pagpadi maugma asin sarong halangkaw na pangapudan ng kagurangnan na posibleng ikonsiderar kan sarong huben na pilion man sa iyang pagkabuhay. No? Pero sabi ko nga ni, dawa maipahayag niya mo ang gabos na mga bagay mapapadapit sa mong magayon experience siya kang ministeryo bilang padi. Perming may kulang. Ano po yung kulang sa kasimbagan na iyan? Mayong pong iba ang tunay na kaugmahan bilang padi. Meaning to say, the true Christian or priestly joy of being a priest. Mantang pinaghahanda ko po ining humiling pong ini, may mga tulong words po akong na-encounter na mayong exact equivalent sa Bicol. Ang tulupong terminong ining sa Ingles, iyo po ang tataramo na joy, ikaduwa happiness, and ikatulo po pleasure. Na pinag-translate mo sa Bicol, garo sa naan equivalent na word, kaugmahan. Joy, happiness, and pleasure. Although ang pleasure pwede mong i-translate as kasiraman in buhay, pero ang joy and happiness, ang translation po, simply kaugmahan. You know, I remember, and I cannot forget Bishop Rojas in one of his homilies. Like many of you, nagugustuhan permi ang homily in one of the masses where I concelebrated. Pinag-differentiate niya ang pagkakaiba kang joy and happiness. Sabi niya, ang happiness is something that is externally generated. Halimbawa, ngunyan nag-abot na ning Pasko, maging maugmalaman niya ang lugar, laganta ni mga Christmas lights, laganta ning parol, kung ano-ano. So, natatawang kita ning kaalingan, kaugmahan. Pero once hinarali ta na naman iyan, back to normal, ang feeling iba. So, or nag-play ka ning magayon na tugtog. For a while, nakakamati ka ning kaugmahan. But joy is something different. Joy is something that cannot be generated from the outside or from physical things, physical matters. Tano po, ning huli ta ang kaugmahan, the joy that we are referring to, that we are describing here, is the joy coming from God, the gift of the Holy Spirit. Yan ang kaugmahan na dapat na akuon, o in fact, yan ang gabos niya itong inako, durante kang kita binunyagan, durante kan kami bilang mga padi inordinan. Yan ang ginigikanan kan samuyang kaugmahan, because it's something that is coming from God. Dahil niya siya inorchestrate o kaya simpleng kagibuhan ng tao. Siya isarong regalo nagikan sa mahal na Diyos. Sa buhay niya mo bilang padi, may mga may mga satisfying and happy aspects that we enjoy. Halimbawa, kung kami nakakagibo ng marhay na trabaho,
nagibumis sa mo yang obligasyon, o kaya nakapag-prepare kami ng marhay na homily, o kaya ang kaugmahan na administrar mi ang parokya na tultol, o kaya may marhay kaming programa para sa parokya, nakakabisita sa mga pamilya, sa mga harong-harong, nakakataoning naka-administer ng sacraments sa mga naghelang. Ini an source kan sa moyang satisfaction bilang mga padi. Alagad, in themselves, halimbawa, napagayon mi ang simbahan, ining mga bagay na ini, minalipas na. Kaugmahan na minalipas na. Pwedeng napagayon mi ang simbahan, pero ang kaugmahan na yan, minalipas na. Ang simbahan nararaot, ang bubong minakupas, ang mga kung ano-anong mga achievements ta, dahil man nagdadanay gabos. None of these things, when taken itself, actually involves real joy. Ninghulita siring sa sinabi ko, ang spiritual na kaugmahan na ini sarong biyaya na gikan sa langit na nare-receive huli kan grasya ning kagurangnan. Asin ang samuyang pagkabawd ang kaugmahan niya mong bilang mga padi, nagigikan o kumpesto kan duwang bagay. Enot sa paagi ning pagtubod, asin simple ikaduwa sa paagi ning paglaom. Enot sa pagtubod, samuyang iniisip na ang pagkapadi nangyari ning hulita initiative ning kagurangnan tangani na makapagselebrar kan Santa Misa. There is no Eucharist without the priesthood. Kung si Jesus dahil nag-decide na mag-institute kang Eucharist, mayo mang kaipuhan na i-institute niya o muknaon an pagkapadi. May connection pong iyang duwang yan. So, ang samuyang pagkapadi may relasyon sa kamauutan ng kagurangnan na napabasugong kita sa paagikan Eucharistia. Asin ang ikadua, iyo na lambang padi, kinukonsiderar niya ang sa iyang bukasyon bilang padi, bako na pinili niya bilang sarong karir, kundi inininhulita personaling pangapuda, personal na pangapuda ng kagurangnan. Sabi kayan, it is I who have chosen you, not you who have chosen me. Kadakol pwedeng pilion ng mga tao na maging padi, pero taano ta ako, taano ta si Father Aba, taano ta ining mga pading ini. They are all may be seen by the world as weak people to become priests. But why them? Ano ta sinda? Ini simpleng regalo ning kagurangnan. Data sinasabi na ang ibang mga bukasyon, lalo-lalo na ang pag-agom, pagmedisina, o paging politiko, paging lawyer, maluyang klaseng bukasyon. Ang sinasabi ta, gabos ini sa level kang natural order. You can choose any of those careers as you want. Pero ang bukasyon sa pagkapadi, gikan sa gurangnan. A choice of God, not our choice. It's God's choice. Kung ta kami po naging padi. Kaya ang kaugmahan bilang padi bako nin huli sa natural na order, kundi ang kaugmahan bilang padi is of supernatural origin.
kaugmahan mi na dawa sa samuyang kaluyahan, pinili kami ning kagurangnan. As in, for us, it's really a privilege, privilege na itinao sa tuya. Not to a privilege na kaipuhan na ipagyabang, but a privilege that we have to accept with humility. Ang kakulangan ng kaugmahan sa kinabanyon gikan actually sa kakulangan nin pagsarig sa kagurangnan. And I think our ministry as priests is for that purpose. Na kung saan ang kaugmahan baga kang kinabanyon kadaklan na beses gikan sa mga bagay na nakapalibot sa iya. Pero ang bukasyon kan pagpadi, iyo na ipahayag sa mga tao na sa likod kan kawaran sa mga bagay ning kinaban, may dahilan tanganing kita mag-ugma. Tano, ang Diyos yaon sa tuya, ang Diyos padagos na nakikiibas sa tuya. Mayo man kan mga bagay ning kinaban, pero ang samuyang bukasyon bilang padi, iyo ang pagpadagos na pagpagirumdom na ang kaugmahan ng tao dahil nakadepender sa anumang bagay na itinatao kang kinaban, kundi sa mga bagay nagdigikan sa mahal na Diyos. Kaya yan sinasabi ko pong kaugmahan na bakutang piggibo o pigkrear, kundi kaugmahan na gikan sa kagurangnan. As in iyan ang samuyang misyon o apostolate na arual daw ipagpagirumdom sa mga tao na maski nag-fail ka sa exam, maski dahil kang maray na sweldo, o kaya maski nagtatalikod sa imo ang mundo, dahil ka dapat mawaran yung paglaom, dapat maugma, may paglaom nin hulita ang kagurangnan yaon sa satuya. Ini pong mga bagay na pinagsasabi ko, may connection po sa Santa Maria na satuyang pinag-uumaw ngunyan. Nadangog po daw nindo sa mga tataramon o aktwasyon ni Maria na siya nagrereklamo ta dipisil ang buhay. Dai po, all her life si Maria maugmahon na tao, maski ang sitwasyon kan sa iyang aki duman sa krus, dai naghali kan kaugmahan sa iyang puso. Tano ninhulita bulanos bilog ang sa iyang pagsarig na in all these events, in all these things happening, yaon ang kagurangnan, kasaro niya ang kagurangnan, as in inigabos lano ning kagurangnan. Kaya sa mga aldaw na ini, mantang although ang tema tinaw sa tuya mapapadapit sa kaugmahan ning sarong padi bilang mga apostoles kan kaugmahan na iyan, ang pinakaurog na modelo ta dapat na ranihan, asin panalmingan kan sa tuyang buhay, mayong iba kundi si Santa Maria na nag-ako kang kaugmahan na iyan, ang pagdaras ki Kristo sa satuya, paghiras ki Kristo sa tuyang buhay. Asin yan lugod ang padagos na magpakusog sa tuya, arual daw na akuon si Kristo sa satuyang pagkabuhay bilang kapinunan, asin dahilan kan sa tuyang pagkabuhay. Amen. Matindog po ang kabos.
sa Diyos amang makakamhan. Kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangan ta, pinangidam uli kan Espiritu Santo, namdag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubong, minilig sa mga gadan, suminagat sa kalangitan, natutugas ako kan Diyos sama makakamhan. Haleluya, Amen. Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang ng mga santo, pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay sa buhay na daing kasaturan. Mamibig kita sa mahal na Diyos na pagdebosyon niya to kinang La Purisima Concepcion, mawarasan kita kan Diyos no na pagtabang asindanay kitang magtalubo sa liwanag ning kabanalan. Sa tuyang ipamibi, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamimibi kami na padagos na pakusugon kan mahal na Diyos, an satuyang Santo Papa, mga obispo asin mga klero, sa saindang mga gawi nin pagkamuot, asin tunay na pagsaksi, mamiibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamimibi kami na mawarasan mo man kan si imong Diyos no na pagtabang, an mga lideres kan satuyang nasyon asin mga banwaan, tanganing padagos man sindang makataonin tunay na paglingkod para sa pagkamit kan katuninungan, katiwasayan asin kauswagan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamibi kita na lugod ang mga familia, mailigtas sa kadiklumanin karaatan, asin madara sa liwanag nin tunay na pagtubod, paglaom asin pagkamuot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, ipamibi niya to ang gabos na nagkehelang, asin nasa kasakitan, tanganing sa tabang kan satuyang mga pamibi, asin sa tabang kan intersesyon ni Santa Maria, makamtaninda ang tabang asin paglinga sa tahaw nin pagbalo, asin pagtios, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiina,
Ipamibi niya to ang gabos niyang mga devotos, urog na idtong nasa mga hararayong lugar. Lugod padagos kitang magtalubo sa pagtubod kay Jesus, kay iba ni Santa Maria, pasiring sa tunay na pagbabago. Mamiibi kita sa kagurangnan. Kurangnan inanyuga ang samong pag-ibig. Sa tabang asin pag-ampon ni Virgen Maria, warasan sa imong mga surugoon o Diyos, ang danay na karahayan, sa kalag asin sa hawak, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po. The creation to us, the Spirit of our host, and us the bread of life that is Matindog po. magpamibi ka mga tugang tanganan sa ko asin sinong atang maako man lugod kan Dios sa mga makakaman. Akoon man lugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Diyos, suli kining sakripisyo na sa mong inaatangon yan, magiman lugod kaming mga maninigong dulot para sa imo sagkod paman. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan.
Amen. Ang kagurangnan mampasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadana asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na din kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrokyaw, asin magharubay sa imo, sa kaumawan ni Inang La Purisima Concepcion na samuyang ina asin patrona. Binangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siringman, daanay na kamarawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya ang liwanag na daing kasagkoran sa kinaban sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Ulit sa iya, nag-umo ang mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga birtudes kang kalangitan as ang mga palada na serafines, sarabay na nagsiselebra sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang sa mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi, Banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga ukbo, langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, sana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, sana sa kaitaan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo ng gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimi kami, pabanala kanambon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na Jesucristo. Kan siya, nagtugot na pinagsalauiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos kay ni, asin magkakan kay ni, ta ini ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman, pagpamanggi, pagkuha niya maning kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinawa sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kang magabos asin mag-inom kaini. Teni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Pinapamareka namon sa kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay ng buhay, asin kalis ng kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimayra kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo
pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kayba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kayba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaipanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, banalon ang ngaran mo, agdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa rualda, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muyan, asinare kami sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga alaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanin talingkas sa kasalan,
asin manligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na Seso Kristo. Lita sa imong kadean, sinang kapangyarihan, piring man ang kamurawayan, amang Jesu-Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo, ari paglingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Kasi papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na buhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan ng kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan ka mo, kantandaan ng katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Huya Jesus, anak ni Maria, siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalang kang kinaban, palada mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kaguranan na Diyos, tinawan mo kami kaning mga sakramento nindaing sagkod na kaligtasan. Nagkikimahera kami sa imo, nahuli kan pagirumdom kan balaog ng debosyon, asin pag-umaw niya mo kay Birhen Maria, inang La Purisima Concepcion, inakan sa imong aki, makamtan mi ang kapanoanin sa imong biyaya, asin mamatian mi ang danay mong pagsurog. Inihinagad mi uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Pamibi sa ina ni Kristo sa ikapat na aldaw, O Maria, ina ni Diyos, mayaman sa imong mamurawayon na Immaculada Concepcion, kan kapanoan ning grasya, pinalain sa gabos na kababaihan, kung saan ika ina asin Birhen, ina ni Kristo asin Birhen ni Kristo. Nakikimara kami nalilingya kan sa imong maugay na puso, halos sa imong trono asin danguga ang sa mong mga pamibi, mantang nagngangayo-ngayo kami na iwaras man lugod ang biyaya na udok niya mong minawaot. Sambiton ang mga kahagadan. O Maria, Immaculada Concepcion, ina ni Kristo, ika may impluensya sa imong Diyos nun na aki, mantang yaon sa daga, igwa kanin siring na impluensya sa ngunyan sa langit. Pamibi mo kami, asin lugod, makamtan mi, an sa mong hinahagad, kung inisusok sa imong Diyos nun na kabuutan. Amen. Salve Regina, converte et Iesu benedictum fructum ventris tui nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Santa Dei Genitrix, Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Materis Mariae opus et animam, ut dignum filita habitaculum epicemiretur, Spiritus Santo cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eos pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw po ang gabos para sa mensahe nin pasasalamat. Susog po sa homilia ni Father. With joy and happiness na pagpasalamat po sa ikapat na aldaw kang nobena kainang Immaculada Concepcion.
daily mass sponsors, donors, offerers, ICP Social Service Ministry, Bicol Medical Center, Plaza Medica, St. Louis Center, Metro Naga Water District, Pelpos, PSA, NIA, DNR, Road City and Kamsur, DPWH, SSS, BIR, Kabalikat Bicol, CDA, City Health Office, Deca Homes, South Star, Mercury Drug, and Starbike. Salamat po sa saint. Isiring man, pinapasalamatan niya to ang satuyang choir ngunyan ang City Hall Choir. Ito pagkanta po siya. Pinapasalamatan man niya to ang live coverage kang GNN na pinanginginotan kang satuyang mabuot na City Mayor si John Bungat, sirimanan sa iyang pagriba na pinamayuhan ni Allen Riondanga. So ang live coverage po, siringman po, may hiling manggarindo ang misang iniyo sa Facebook account kang Naga City Smile to the World. Kung gusto po nindong paghurup-hurupan ang mga Santa Misa sa nobena kay Inang Immaculada Concepcion. Isiring man po, pinapasalamatan niya to ang celebranting ngunyan, iyo si Reverend Father Albert Aurelio, Formator, Holy Rosary Major Seminary, Naga. Salamat po sa amin. Isiriman po, pinapasalamatan niya to ang permisa ng yaon na pangataman sa tuya, ang sa tuyang kura para ko, si Father Aba Loren. Salamat po sa atin. Isiring man po, pinapasalamatan niya to sa si mga naginotan kan pagsungko nina ang mga Sitio Pastoral Council na pinanginotan ni Ate Glenda Tan. Isiring man ang paglinig kay niyong sa tuyang parokya kang nakaging Lunes ang mga sitios. Salamat po sa indo. Asin si pagpadagos na paglinig kasabago na pinanginutan ni Ate Willie Asanya. Salamat po sa indo, Gabos. Isiring man po, inimita rami mula liwat kamo, Gabos, sa padagos na pag-atender ka iniyong nabina para kay Inang Immaculada Concepcion. Salamat po sa Gabos na nag-atender kang Santa Misa. Siring man po, iniimbitaran po kamo, Gabos, na makisumaro sa Color Fun Run 2017, dalagan para kay Inang La Purisima Concepcion. Ini po gigibuhon sa December 8, alas 4:30 nin aga. Si buot pong magrehistro, magdulok na lang po sa mga lamesa na nasa luwas kan pinto. Salamat po, asin Diyos mabalos. Matindog po ang Gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan mga payo sa paghagad kan biyaya sa mala Diyos. Anamon da Birhen Maria, ang akin ng Diyos, nagtubo sa katauhan, papagyaman niya kamo kan sa iyang mga balaog. Amen. Amen. Inako nindo ang kagtao kan buhay, huli ka Maria, magdanay ka mong maugma sa iyang mamuton na pangataman. Amen. Naparigdi ka mo sa pag-ugma sa kapiyastahan ni Maria, mapano man lugod ka mo kan balaog rin kaugmahan kan Espiritu Santo sa indong ero ka na daing sagkod. Amen. Asin bendisyon na kamo kan Diyos na makakamahan ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos.